Royal. Hag ur wech savet Versailles eo bet dilezet ivez penaos ar Palais Royal gant galloud Bro-C'hall a-benn ar fin. Hag e triwec'hvet kantved e oa penaos tas ur bern tavarnioù amañ e porzh ar Palais Royal pe liorzh hag e oa evit c'hoari ur seurt tripo ivez evit c'hoari. Hag ul lec'h ma veze skignet ar mennozhioù nevez. C'était un endroit où on propageait beaucoup les nouvelles idées. Mennozhioù ar sklêrijenn, an demokratelezh, an demokratelat ar vro, penaos 'ta diskar ar gwirioù dreist, gwirioù dreist les privilèges. Bet vo kaoz kalz eus ar gwirioù dreist. E penn kentañ an dispac'h zo bet diskaret ar gwirioù dreist. Au début de la Révolution, c'est là que les privilèges sont tombés, la nuit du 4 août. Gwelet vo a nozvezh ar pevarzek a viz Eost e plasenn ar Bastille. Ya, setu. Neuze, un tamm penn-kentañ an dispar... Ya. Ya, penn-kentañ an dispac'h. E penn-kentañ an dispac'h e oa daou broviñs hag a oa en a-raok, da lâret eo an Dauphiné ha Breizh. Darvoudoù kentañ an dispac'h a zo bet c'hoarvezet e Dauphiné hag e Breizh. Hag an emsavadurioù, pezh 'm eus lâret, an emsavadurioù e Breizh, les institutions, a oa kreñv-tre, met an dud o doa c'hoant modernaat anezho ha demokratelaat anezho. Hag petra veze goulennet e penn-kent e Breizh, giz e Bro-C'hall, ben bez e oa tri stad, da lâret eo trois états, an noblañsoù, ar c'hloer hag an trede stad. Les nobles, le clergé et le tiers-état. Hag votet e veze en états généraux dre, dre stad. Le vote était par état. Da lâret eo ur vouezh evit an noblañs, ur vouezh evit ar c'hloer hag ur vouezh evit an trede stad. Da lâret eo ar c'hloer hag an noblañsoù a c'helle en em glevout evit bezañ kreñfoc'h eget an trede stad. Ha padal, ar trede stad a oa dek ha 80 dregant eus ar boblañs. Kazi tout ar poblañs a oa en trede stad a-benn ar fin, dans le tiers état. Neuze, an dud o doa c'hoant e vefe cheñchamanchoù seurt-se. Evit ma vefe da nebeutañ penaos 'ta, daou vouezh evit an trede stad hag ur vouezh evit an noblañs, ur vouezh evit ar c'hloer, da lâret eo evit kempouezañ un tamm. Evit kempouezañ. Hag Breizh hag an Dauphiné, Breizh zo bet e penn a-raok ar jeu-se evit da goulenn ma vefe muioc'h a c'halloud evit an trede stad. Hag met penn-kentañ an dispac'h ne veze ket goulennet a-benn ar fin ar gevatalded, l'égalité, un den, ur vouezh. Ne veze ket goulennet, daou-de vo goulennet. Met evit ar poent ma m'o defe an trede kannaded an trede stad kement a galloud hag ar noblañs hag ar c'hloer asambles. Mod all an noblañsoù hag ar c'hloer a oa a-du evit ma chomfe ar rent kozh a-benn ar fin. La kompren a rit ya setu ya n'o doa ket izomtañ e oant lod deus an noblañs a oa a-du evit mennozhioù nevez met un darn ar vrasañ a oa evit mirout ar rent kozh a-benn ar fin. Bon setu setu ar mennozhioù nevez e penn-kentañ an dispac'h an dal a oa aze. Penaos 'ta galvet e oa bet an États généraux ha neuze gant piv e yelo ar galloud en États généraux gant peseurt stad. Setu penn-kentañ evit ar penn-kentañ ma'z eo bet lakaet e pleustr ar mennozhioù ar sklêrijenn. Setu. C'était la, les débuts de la mise en pratique des idées des Lumières. Quoi. E galleg un tamm, ya. Ya, setu. Evit nebeut resisadennoù e galleg memes tra. Setu, da lâret eo an dra ar mennozhioù-se a oa penaos a oa lakaet e plas e 1788. Hag an dispar, darvoudoù kentañ an dispar zo c'hoarvezet e penn-kentañ ar bloavezh 1789, da lâret eo d'ar 26 a viz Genver. E miz Genver ez eus bet, ez eus bet devezh ar brikoloù, la journée des brikoloù e Roazhon. E Roazhon. Hag ur vanifestadeg a oa bet evit goulenn just a-walc'h ma vefe demokratelet Stadoù Breizh ha ma vefe muioc'h a zilennidi deus an trede stad. Ha me oa ket kaoz deus ar Jakobined evit ar poent. Evit ar poent e oa kaoz deus demokratelaat Stadoù Breizh, muioc'h a zilennidi deus an trede stad. Ar pal a oa, an dal a oa demokratelet ar buanañ ar gwellañ. Met e Breizh a oa an dud oa a-du dre vras evit mennozhioù nevez, evit muioc'h a c'halloud evit an trede stad, evit diloridi an trede stad. Met an dud a oa a-du evit mirout gwirioù dreist ar proviñs, les privilèges de la Bretagne, hag a oa a orin eus penaos an emglev etre ar Breizh hag ar Bro-C'hall er c'hwezekvet kantved. Ar bobl hag an dilennidi an trede stad a oa a-du evit mirout gwirioù ar proviñs. Kompren a rit, vat? Ya. Setu, setu pezh oa disheñvel deus levrioù all ma oa ket ken kreñv ar, penaos ar stadoù e Breizh e oa kreñv-tre stadoù Breizh a-benn ar fin. Setu. Setu, setu bon, deomp un tammig pelloc'h penaos en istor betek miz Mae 1789 ha distroomp da istor Bro-C'hall. N'eus gwelet istor Breizh en penn-kentañ an dispac'h, gwelout a rimp bremañ istor Bro-C'hall e penn-kentañ an dispac'h ha perzh ar perzh n'eus kemeret kannaded Breizh. Kannaded Breizh a zo bet a-bouez e penn-kentañ an dispac'h. Bon, e penn-kentañ an dispac'h. Ni zo ar pemp a viz Mae 1789. Bodet an États généraux. Bon, États généraux 'm eus ket troet. Bodet an États généraux dre stad. Les États généraux sont réunis par État. Da lâret eo an noblañs, ar loer hag an trede stad. Bodet eo an États généraux evit an ar wech kentañ adalek 1614. Oa ket bet bodet an États généraux aboe Loeiz Trizek, aboe da lâret eo kazi 200 vez zo oa ket bet deus an États généraux. Hag, hag en États généraux, piv oa a-bouez en États généraux a oa an trede stad, kannaded an trede stad, pezh 'm eus lâret. Bourrijeun, bourrijeun levezonet gant ar mennozhioù a sklêrijenn, hag bez e oa galvet e oa bet an États généraux evit gant ar roue evit kaout talioù nevez, evit divizout talioù nevez, evit m'o defe ar stad penaos 'ta digreskiñ an dleoù, met a-benn ar fin e oa kement a c'hoant cheñch en trede stad, kement a c'hoant welout lakaat e plas mennozhioù ar sklêrijenn ken ez eus bet birvilh en trede stad. Kaout mui hag o doa c'hoant an trede stad o doa c'hoant kaout ur galloud da vat. Ar bourrijeun n'o doa ket kement a c'halloud en ar ren kozh hag o doa c'hoant modernaat ar vro, kaout muioc'h a c'halloud, kaout an droad da votiñ evito e-unan. Hag an tabutoù a oa pe votiñ dre stad, voter par état, da lâret eo nebeut-tre a galloud, a c'halloud evit an trede stad hag ar vourc'hizien, pe votiñ dre zen, vote par tête, soit le vote par état, soit le vote par tête. Hag ma veze votet dre, dre zen e oa a, penaos 'ta, ar brasañ niver, la majorité, gant an trede stad. Da lâret eo un doare da, da lakaat e plas ar mennozhioù nevez. Ya, setu. Hag bon, birvilh. Birvilh a oa e-touez kannaded an trede stad. Kement a virvilh a oa ken d'ar 17 a viz Mae 1789, kannaded an trede stad o deus dibabet un anv nevez, ha o deus dibabet krouiñ l'Assemblée constituante. Da lâret eo evit krouiñ ur constitution, n'eus ket petra vez ne 'm eus ket kavet ar ger 'm eus ket klasket kavout ar ger constitution hag ar penaos 'ta hag ar kannaded an trede stad o deus lâret kannaded omp ar vro omp da lâret eo dija penaos 'ta an demokratelezh o vont war-raok. Penn-kentañ tout an demokratelezh, da lâret eo kannaded o komz hag o ren hag o divizout e anv ar vro, e anv ar bobl a-benn ar fin. Da lâret eo dija dipaseal un tamm ar ren kozh, l'ancien régime, dija. Bon, setu birvilh e-leizh gant kannaded an trede stad, an traoù o cheñch, ar mennozhioù nevez o tont war-raok tamm-ha-tamm. Met mont evel-just e oa enebiezhioù. An noblañsoù uhel, la haute noblesse, tost d'ar roue, a oa a-enep an Assemblée constituante. An noblañs uhel n'oa ket c'hoant gwelout mennozhioù nevez lakaet e plas, un doare e vefe da ziskar anezho. Hag e bez e oa lakaet tro-dro da Bariz ur bern rejimantoù soudarded, soudarded ar roue evit un doare evit mougañ un tamm an dispar ma vefe lakaet ma vefe kemeret re a blas gant an dispar. Ar roue hag an noblañs uhel o dije gellet mougañ an dispar. Ya, setu. Bon, neuze, cheu tamm-ha-tamm, bon, sioul a oa c'hoazh, met bon, cheu o vont tamm-ha-tamm war-raok. An trede stad hag ar bobl e Pariz oa a-bouez ivez. Pobl Pariz a zo bet a-bouez bras penaos 'ta evit penn-kentañ an dispar. Neuze ar kannaded an trede stad a oa a-du evit ar cheñchamanchoù, ar bourc'hizion hag an noblañsoù digor e Bro-C'hall a-bezh, met ar roue ha noblañsoù uhel o doa aon rak pezh a c'hoarveze a-benn ar fin hag o doa c'hoant mougañ un tamm an dispar. Setu neuze penaos ni zo erruet kazi bremañ. Penaos ya, bon, gwelet 'vo un tamm diwezhatoc'h. Setu, penn-kentañ.